Hello, video sém ka:na Mising réngam appíngém. Ngo Lokinath Gare bí asin aséko sellíkdung. Silo réngam noluk aralopé, ngoluk Mising ko konang kídídok nitom monam kola, bulu acting monam ajjoko, tonkanpé émna silo akol akorang ngo sé video sém modungku. Aroké silo dekko video dak, so video appírém ngo ako akopé tonkanna gíyé. So kai réngam ajjoko, buluk acting monam kola, buluk nitom monam video ké ajjoko ka:polai. Kai. Adi aral dula sinana kapil donim dusuk latomana. Adi aral dula sinana kapil donim dusuk latomana. Mitpan kupé méla sinanom kapil mitpan ngo sulamana. Aunok légang Gopal Baba Tano bém kumtom nango létungai. Aunom langgela ngo marga sunaok omogel kalu tagai. Amur sob gela ngo Jarmano wai létungai. Morubhumi suli oda donyi kala unyamen, aunem pakamu sudangnem. Morubhumi suli oda donyi kala unyamen, aunem pakamu sudangnem. Yubala mamanyi ngogo kapati da goyanom, ringo ringo kamu sudangnem. Rukun de pede gaboi, ane kaman porok dem. Poti do rugo kama rugo rugo rumladung. Noso de pede gaboi sisang insum. Noka bina lotumna ime bila doradung. Ngoka sisana sina sena megedo bugladung. Hello. Nokko mane ko nunung kunai. No popo lokko bunga aru mai pemata. Ngok dolung dé ngam popo. Ngok to babu busin kinda gayai. No kapa sampi kan. No ngok no mata gam na lusugela. Sinu kapa mitpan to kunai. No ngo panam na kinto kuna mitpan no kuna. Édém pinagirém geriya pau ya, tapi ya. Ngono, popo lokké aipé ménama gai, popo lok méyara do konta gai. Silo kapi kanai. No. Ahu luna tani kere te ngolu Misingém, aipé yirkai pai. So bainam lagang ngolu. Ager taru mai pé ger pé lagi. Buling dai na ya. Mamulo. Continue. Lako ta ngolu Mising tani mai da gamai dai. Dolo kinda. Popo lokké yayo tato bulum ainé agerém gerbol geta. Silo homma ker sainé agerém gerkuma. Silo tegedung dodung. Tengor tengor sugela. Ami ko mokiam bidugai. Sem toka agerém. Régama sempi bun ngolu Mising. Aita kamda seku si lumaye. Lumaye. Adi ele nila dagana ele ngeseng jatere. Adi ele nila dagana ele ngeseng jatere. Yakan ko be kampu dagana imani powder jatere. Gaya toku manglene ropode, oko bunderek bongkan. Gaya toku mangoke kuwebi, oko kone yat bongkan. Nokké, owe babu ngom, popo kebong, kale mangam namdem. Odokké, oya no, kindagai malang. No, mite mirem lok, ommam na. Odokké ngo pakbo gíla doné ommangé. Nom nokké uwe babu kapésin ngokké pé bimayé. Oya no kindang. Sara dun, sar busin. Lodé sém sarbila duyé. Élé bila duné asi gísin lodé sém bitíla dubiyé. Odokké oiya, oiya ngonyi ayasé édílosin sarpun supé mayé. Oiya ngonyi ayasé édílosin bitpum supé mayé. Oiya édílosin bitpum supé mayé. Polo lolado ríksulapé émgela, yumdé ngairdo toyal duyé émgela, gené longédo lené ayangém mépang mépala asiné ngonamé. Mitpan péméla sinno, mitpanéla tomangno, manyok péméla sinno, manyogéla tomangno. Ei, konéng kídínga, aiyop tatto. Ouém aipé méém ekjon ongko mélang. Noluk asin ké nolu Jio SIM ém pé mésudang o. Dek kídíém nolu hotspot bigopé émna méduje. O? Kabi du nolu. Kabi bondo so hamna domanna duboné. Nolu ka okkom idu nolu. Facebook, WhatsApp, TikTok, édém bulumong kalu mapé, ukum ager kosin ajjok gerto. Konéng kídíng émna luduné, konéng kídíng. Kaikdang, sémpiné émna doduné, domanna du. Ngokké lupanam agom sé, oinom ríksul yeru. Ngokké bipanam aya sé, ménam nom ríksul biyeru. Gíné longé air sé, kinsulíng map gíbomdu. Konéng alukka nokké ménam sé koné, asin arang ayang uam sé kombiyené. Konéng alukka nokké ménam sé koné, asin arang ayang uam sé kombiyené. Sakoriye kamanggo maino yare gila doboyenom. Sísa sonom pamamíla ino yamném lamam duye bungo. Sílungo longoi, si beda kombong ayam do kumang, kombong ayam do kumang, suma siro konéng, opanam yamang kumang, daileng bungné patapali, adinongo duda gong bumidam mayada, suma siro konéng, kana sina amyam, getang gebal gene dage oya. Sapori dok sobodam adorop manamang, adorop manamang, suma siro konéng, luir kosum lulamang, daileng bungné patapali, adinongo duda gom dunduluk damayadak, suma siro konéng, kana sina amyam, gutang gebal gene dage oya. To émtonam appíngé ngolu Mising ko konéng gíro nitom monam acting monam kato, so réngama kapé kato je appíngé comment box to comment ko bilangka. Arokké silo arupé asin je mépé moleru, sémpiné ngo program ko lalinna. Sé program sok jugedi, ngolu Mising ko konéng kídém, ajjo ragom sin, buluk asin arabok duné, nitom kídém na, buluk acting molunam kídém, ajjo ragom sin ngo réngamém tonkan nadung émna, aipé asin je mépé moleru. Arokké réngam nolin sémípé, ngom support la dulangka, arokké ngok channel sok video ké appíngé kabil dulangka. Arokké jodi okola item amulu, appíngé réngam comment box do comment ko bilangka, jate léduk video kídé, sémpanam hin Aru aidopé, molaropé ngo sestal kai. So, lupénam agom ké édéko gaboi. So, réngam video mé kapé karakji appíng comment box do comment ko bilang, kapé kama like bilang, odokké share bilang, odokké réngam noluk sé LG Vlog channel sé appíng subscribe bilangka. Saiyépé Mising réngam, idoi.